Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Президент бабӕрӕг кодта туаггуыры станцӕ. Станцӕйӕн йӕ бон у минутмӕ 200 литры туаггуыр аразын. Зары трагедийыл 29 азы сӕххӕсты охыл республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн мысӕн акци. Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон службӕ кусын райдыдта суармӕ цӕуӕг фӕндаг цалцӕг кӕнынмӕ. Боны дыккаг ӕмбисы Цхинвалы сыстад тыхдымгӕ, уый фӕстиуӕгӕн горӕты уынгтыл афӕлдӕхтысты цалдӕр бӕласы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕм радгӕс хайадмӕ Цыппар ӕрдӕгыл ӕрбадзырдтой Мамсыраты Хадзы-Умары цӕрджытӕ. Уыдон куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ уынгыл афӕлдӕхт иу бӕлас. Бӕлас ма афӕлдӕхт Островскийы уынгыл сабидоны раз дӕр. Тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн Ногхъӕуы афӕлдӕхтысты электрон хаххы цӕджындзтӕй цалдӕр. Авари аиварс кӕныныл куыстой энергоресурсы кусджытӕ. Над городом пронесся шквалистый фронт шквалистого ветра. Первый вызов у нас поступил примерно 15 часов 30 минут. Это с улицы Мамсурова. На место, конечно, незамедлительно выехали наши спасатели. Но к тому времени уже местные жители начали убирать эти деревья с проезжей части, а также, конечно, аварийная бригада ГУП «Энергоресурс» тоже участвовала в этом мероприятии. Затем поступило сообщение, что на улице Островского еще упало одно дерево возле детского сада. Также поступило сообщение из села Ноккау. Там упал тополь, который задел линию электропередач и были опрокинуты три столба электропередач. Да, повреждена подача электричества была прекращена. Но там на месте тоже работают ГУП «Энергоресурс». Упала в село Тбет. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта туаггуыры станцӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, станцӕ кӕй кусы штатон режимы. Станцӕ фенгӕ Бибылты Анатолий хӕслӕвӕрдтӕ радта ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы ифтонг уой туаггуырӕй. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта туаггуыры станцӕ, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры территорийыл. Станцӕ нырма эксплуатацимӕ лӕвӕрд не рцыд, ныр уал ӕй скӕнын кодтой фӕлварӕн куыст. Ныры онг туаггуыр баллонты ластой Цӕгат Ирыстонӕй, ныр бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Станци туаггуырӕй ифтонг кӕндзӕн районты дӕр. Проводятся пробные работы в заполнении газового баллона. Потихонечку наши сотрудники осваивают технику. Российские специалисты, первая партия прибыла, вторая партия мы ожидаем для того, чтобы были закончены полностью пусконаладочные работы в течение недели. То есть пробный запуск осуществлен, все работает в штатном режиме. Есть, конечно же, вопросы, связанные с освоением документации. Безусловно, все это проводится совместно с российскими специалистами. Правито 200 афтӕ туаггуыры станцӕ, уымӕн йӕ бон у минуты мидӕг 200 литры туаггуыр аразын ӕмӕ йӕ уӕлӕмхасӕй баллонты ныккӕнын дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Точиты Георгий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы республикон бирӕпрофилон медицинон центры территорийыл арӕзт ӕрцыд туаггуыры ифтонгады ӕмбӕлон службӕ. Станции предусмотрена возможность заправки баллонов здесь на месте. Вот, резервы позволяют нам в течение полумесяца обеспечить тем необходимым количеством баллонов, которые будут находиться у нас на случай непредвиденных обстоятельств. А все остальное время мы пользуемся либо... То есть он напрямую тоже будет закачивать кислород да, в систему, какой, которая... Какой-то объем незначительно станция позволяет закачивать. Она называется Правита 200, то есть это условно 200 литров, которые поставляются в общую сеть. В случае, если этой нагрузки, этого потока не хватает, тогда у нас есть возможности резервные, прежде всего доставляемого жидкого кислорода, резервуар на 8 тонн. Цӕмӕй туаггуыры цухдзинад ма ӕнкъардӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у тӕнхъӕд туаггуыры уӕлӕмхас фӕсауӕрцтӕ саразын, кӕцы иу баиу кӕндзысты бахъуыды рӕстӕджы ӕмӕ иу фаг уыдзӕн, цӕмӕй туаггуыры ифтонгадимӕ проблемӕтӕ ма уа. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй баконд ӕрцӕуа ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыст, цӕмӕй медицинон уагдӕтты туаггуыры фӕдыл проблемӕтӕ мауал уа, уый тыххӕй. Да, самые главные расчеты, которые бы нам позволили в случае там, увеличения там, больных у нас в РММЦ, чтобы у нас никаких проблем вообще не было с доставкой кислорода, с обеспечением кислорода. Вот это самое главное. В принципе, Эта задача, я так понимаю, выполнена. То есть у нас есть баллоны, которые будут постоянно заполнены, у нас есть станции, которые будут закачивать в систему кислород. Либо в систему, да, либо в баллоны. Значит, система, баллоны, И плюс жидкий кислород. То есть мы полностью снимаем потребность в кислороде РМНЦ. Коронавирусӕй фӕрынчыны рӕстӕджы бирӕтӕ уыдысты тынг тыхст ӕмӕ сӕ-иу хъуыд ӕппынӕдзухӕй туаггуыры ӕххуысӕй улӕфын кӕнын. Туаггуыр ӕрмӕст COVID-19-ӕй рынчынтӕ нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы уӕззау рынчынтӕн дӕр, кӕцытӕ фӕтыхсынц улӕфӕнтӕй ӕмӕ зӕрдӕйы низтӕй, афтӕ ма операциты фӕстӕ дӕр. Туаггуыры станцӕ сифтонг кӕныны фӕстиуӕгӕн президент бузныджы фыстӕджытӕ арвыста уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытӕм, Хуссар Ирыстонӕн кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Дмитрий Казак ӕмӕ Новосибирскы областы губернатор Травниковы номыл Бибылты Анатоли цы фыстӕджытӕ арвыста, уыдоны банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, пандемийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстон сӕмбӕлд карз проблемӕйыл медицинон нысаниуӕджы туаггуыры цухдзинадимӕ. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта акционерон ӕхсӕнад Экран-оптические системы-йы директорты советы сӕрдар Виталий Гугучкинӕн, кӕцы хайад райста Правита 200 сцӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрласыны хъуыддаджы. Джиоты Оксана Гасситы Арсен, Кусарты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынтӕй амбулаторон уавӕрты хос кӕмӕн кӕнынц, уыдонӕн хостӕ лӕвӕрд цӕудзысты ӕнӕаргъӕй. Тест саразыны фӕстӕ коронавирусы инфекци кӕмӕн сбӕрӕг, уыдон ныридӕгӕн райдыдтой хостӕ исын. Президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ амбулаторон хуызы коронавирусӕй чи хос кӕны, уыдонӕн ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд цӕудзысты хостӕ. К ним относятся жаропонижающие препараты, кроверазжижающий препарат и препарат, необходимый для лечения COVID-19. Коронавирусӕй рынчынты уавӕрмӕ йӕ хъус чи дары, уыцы дохтыртӕ телефонтӕй бадзырдтой, ногӕй чи фӕрынчын, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр, ӕмӕ сын ныридӕгӕн уарынц хостӕ. Они приходят к нам со своим положительным тестом, мы назначаем лечение, да, обследуем их и выдаем пакет. Вот с сегодняшнего дня так. Те, которые у нас уже сейчас начали свое лечение, мы обзвонили этих людей тоже. Кто-то из них уже подошел, кто-то еще подойдет и получит свои препараты. Хостӕ лӕвӕрд цӕуынц гуырӕн хӕдзары зӕронд бӕстыхайы. Лӕвӕрд цы хостӕ цӕуынц, уыдон фаг сты хос кӕныны ӕнӕхъӕн курсӕн, ома 14 бонӕн. Конечно, это не полный пакет препаратов, который необходим при ковиде, но самое необходимое, да. Хосты ифтонгады гуырахст цас уыдзӕн? Уыцы фарсты фӕдыл сдзуапп кодта амбулаторон поликлиникон центры къухдариуӕггӕнӕг, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕйраг терапевт Санахъоты Тамара. Значит, запасов препаратов у нас имеется на 5000 населения, в случае чего. Значит, мы придерживаемся и полностью придерживаемся тех единых алгоритмов, которые разработаны и действуют на территории Российской Федерации по диагностике и лечению COVID-19. Ацӕугӕ къуырийы хостӕ райстой фыццаг цыппар пациенты. Цоциты Марианна, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон президент Бибылты Анатолий райста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Точиты Георгийы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл куырдиат. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта Точиты Георгийӕн 4 азы дӕргъы йӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Ӕмӕ абон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрӕй нысангонд ӕрцыд Наниты Суслан, кӕцы раздӕр куыста министры хӕдивӕгӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георгийы куырдиатыл йӕ куыстӕй йӕ ссӕрибар кӕныны фӕдыл ӕмӕ схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ раразмӕ кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзтмӕ сӕрмагондӕй хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Фотографируемся. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Георгий Феликсы фыртӕн 4 азы ӕвӕрццаг ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр уӕвгӕ Тотчиты Георгий йӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кодта. Я принял ваше заявление, тем более мы с вами говорили, и необходимо было завершить те позитивное начало и позитивные работы, которые вы начали, в том числе и по кислородной станции, в том числе и по отправке наших врачей, которые находились в красной зоне, и еще ряд поручений, которые вам было. Вы все эти поручения выполнили, и я за это хочу вам сказать огромное спасибо. Тотчиты Георги дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Многих менее 4 лет тому назад. Прежде всего, преступление и должность. И могу подтвердить тот факт, что каждый день своего пребывания на посту он был направлен для реализации тех мероприятий, которые во благо народа Республики Южная Осетия, во благо здравоохранения и для развития этой отрасли. К сожалению, ситуация, которая определяет эффективность, она не всегда сопряжена с нашими пожеланиями. Мы всегда хотим видеть результат как можно раньше. Это нормальное человеческое отношение к делу, но для тех людей, которые работают непосредственно с проблемами, бывает ясно, что зачастую проблемы, решение проблемы – это не вопрос одного или двух дней. Поэтому, конечно же, хочется пожелать народу Южной Осетии прежде всего, чтобы поступательное движение в отношении развития здравоохранения как отрасли, мы сейчас говорим не только о здравоохранении, но и всех, наверное, аспектах жизнедеятельности государства, оно бы продолжилось, и более того, я выскажу уверенность, что под вашим руководством эта ситуация будет развиваться именно в том русле, в котором она развивалась до сегодняшнего дня. Ну, а то, что касается слов благодарности, я продолжу эти слова благодарности. Паддзахадон архайд у уӕззау уаргъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди кӕрӕдзи не мбарыны уысмтӕ дӕр, загъта Бибылты Анатоли. Огромная напряженность у нас была, без сомнения, когда был на пике коронавирус. На самом деле, как раз ваши действия, оперативные действия и по обеспечению лекарствами, и по выделению здания детской поликлиники под временное, скажем, временное размещение больных коронавирусом, все это сыграло, значит, такую серьезную роль позитивную. Без сомнения, к сожалению, большому, у нас были и больные, которые, скажем так, с летальным исходом, это к большому сожалению, но все-таки благодаря вот этим действиям, я думаю, что мы избежали самого худшего, что могло произойти в Республике Южная Осетия. Без сомнения, этому способствовало и закрытие границы, которые тоже решали вместе и на правительстве, и на штабе. Тут тоже нельзя недооценить вашу роль. То есть, если говорить о результатах, которые на сегодняшний день есть в здравоохранении, я считаю, что это непосредственно ваша роль и ваше участие в решении всех этих проблем. За это еще раз я хочу вам сказать огромное спасибо. Хочу подчеркнуть, что, конечно же, связь ваша в республике. Ӕмӕ абон Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Наниты Сослан, кӕцы ныры онг уыд Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта ног министрӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куысты бынат Наниты Сосланӕн фадат ратдзӕн йӕ архайд рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз раразмӕ кӕныны нысанӕн дарддӕр дӕр эффективондӕр куыст кӕнынӕн. Я подписал указ о назначении вас министром здравоохранения Республики Южная Осетия. Я думаю, что вам это позволит более широко уже изучать и планировать работу в целом системы здравоохранения. У нас есть, значит, планы, которые мы перед собой ставим по улучшению и самой системы здравоохранения Республики Южная Осетия, улучшения и поликлинической службы, в принципе, которая у нас имеет довольно такие серьезные перспективы в плане и недопущения такого какого-то развития определенных болезней, о чем мы с вами еще до этого говорили, в том числе и по сосудистым заболеваниям. То есть есть нам еще что делать, и есть к чему стремиться, и есть на что особо надо обращать внимание. Исходя из ваших организационных способностей, исходя из той связи с Российской Федерацией, тех связей, которые есть и по направлению медицинскому, я уверен, что нам удастся дальше делать шаги по улучшению медицинского обеспечения в Республике Южная Осетия. Я думаю, что вы с этим справитесь. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнды ног министры хъуыды поликлиникон хайадмӕ ӕмӕ хостӕ ӕлхӕныны фарстмӕ аздахын, кӕцыты тыххӕй рахицӕн ӕрцӕуынц стыр фӕрӕзтӕ. Наниты Сослан дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Анатолий Ильич, благодарю вас за доверие, к работе готов. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон ма президент Бибылты Анатолий йӕ къух бафыста сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдары бынаты Коцты Петр Георгийы фырты снысан кӕныны фӕдыл указыл. Ӕрвылаз дӕр дыууынӕм майы Хуссар Ирыстоны банысан кӕнынц Зары трагедийы амӕттӕгты рухс ном мысыны бон. Куыд алазд, афтӕ та ныр дӕр республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн мысӕн акци. Ссуд цырагъ фӕмардӕвджыты рухс ном мысыны нысанӕн. Ссудзӕй дӕ зӕрдӕ ӕмӕ макуы ферох кӕн. Ацы бон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн трагедийы амӕттӕгты номыл Зары хъӕу цы цырт ис, ууыл. Уый фӕстӕ райдайдзӕн фыдохы митинг. Мадзалы хайад райсдзысты республикӕйы къухдариуӕгад, фӕмардӕвджыты бинонтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Дӕуӕн фарастдӕр дзы размӕ ӕрцӕуӕг трагеди никуы ферох уыдзӕн ирон адӕмӕй. Гуырдзиаг тугдзых сырдты къухӕй фӕмардысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм, кӕцытӕн Зары фӕндаг ссис фӕстаг фӕндаг. Зары трагедийы удӕгасӕй чи баззад, уыдонӕй сӕ иу уыд Къохаты цӕрӕг Куымӕридтаты Дмитрий. Хъыгагӕн, абон Дмитрий гас нал у, фӕлӕ йӕ царды дӕргъы уый никуы ферох кодта уыцы уӕззау бон. Куымӕридтаты Дмитрийӕн уыцы сау бон йӕ хъуыдыйы баззад цӕрӕнбонтӕм. Майы мӕйы уымӕн ӕнцойад никуы уыд. Ацы цардӕфхӕрд нӕлгоймаг нын уыцы трагикон цауы тыххӕй дзурын нӕма райдыдта, афтӕмӕй фемӕхстысты йӕ цӕстысыгтӕ. Миффарасадӕн ӕз дыккӕгӕм азы ссӕдзӕм майы уыцы Цӕгат Ирыстонмӕ. Уӕд уымӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Къохат гуырдзиӕгтӕ басыгътой ӕнӕхъӕнӕй. Амардтой, йӕ бон алидзын цы ацӕргӕ адӕмӕн нӕ бацис, уыдон. Сӕ иунӕг ныфс уыд Зары фӕндаг, фӕлӕ уый дӕр бирӕтӕн ссис мӕлӕты фӕндаг. Уал азы дӕргъы Дмитрийӕн йӕ бон бамбарын нӕу, куыд рауад афтӕ, ӕмӕ адӕймаг ахӕм ӕвирхъау хъуыддаг сарӕзта ӕндӕр адӕймаджы ныхмӕ. Ӕз цӕуинаг лӕзӕрдтӕ, фӕлӕ нӕм ахӕм хӕст уыди. Дыууӕ лӕджы амардтой, иу ус амардтой, стӕй нӕ хъахъхъӕд сыстадысты. Алыгъдысты. Ныр ӕхсӕвы баракӕн ӕрбаззадыстӕм, стӕй ӕз дӕр бахъуыды кодтон, Чъырчъыремӕ мӕ цӕуын сӕр, кӕрдзын дӕр мӕм нӕ Чъыребамӕ цыдтӕн мӕ райсомы Уыцы фӕпълан кодтой райсом кӕрдзынтӕ йеддӕмӕ. Шофер нӕ хӕрзты хӕдзармӕ Стъолы пекъорни дӕлиаг кӕцы кӕмдӕр ӕвтрон урӕд уыдис, уырдӕм ныццыдтӕн. Мӕ хӕссинӕгтӕ мын айста, сӕ разы рывӕрдта къамитӕ дӕлмазы бадти. Стӕй байдзаг и, байдзаг уый хуызӕн нӕма фезмӕлӕн уыди машинӕ. Куымӕридтаты Дмитрий уыцы боны цаутӕ хъуыды кӕны лӕмбынӕгӕй. Йӕхӕдӕг куыд басаст, афтӕмӕй дыууынӕм майы йӕ мысинӕгтӕ вӕййынц бынтон ӕндӕрхуызон. Уыцы бонты йӕ бон нӕ вӕййы нӕдӕр фынӕй кӕнын, нӕдӕр ӕндӕр истӕуыл хъуыды кӕнын. Цыдӕр тӕссаг ӕнкъарӕнтӕ мӕ сӕ быны скӕнынц, мӕ цыд-иу Зары трагедийӕн ӕвдисӕн чи уыд, уый. Ардыгӕй лӕууӕн чи бадгӕ кӕны, чи афтӕ фылдӕр-иу лӕугӕ кодтой. Лӕугӕ кодтой фылдӕрмӕ. Райдыдтой, ӕхсыр райдыдтой, мӕ чи лӕууыдысты, уыдон иууылдӕр ныццагъдысты. Веры стӕй фӕсте райдыдтой мӕ чучу-чучу, афтӕ рабадти мӕ мидӕмӕ бахаудта. Нӕмыг ӕрбацис растдӕр мӕ рацырасынмӕ. Ӕмӕ къах Ирон куы акастӕн, уже акастӕн мӕ кругласӕнтӕ. Тугласӕнтӕ кӕны цардӕн куы акӕса сӕры мӕхстӕй, афтӕ машинӕ кӕны. Ӕз афтӕ бахъуыды кодтон, цӕй мӕ сӕрмӕ фӕцӕфӕд. Мӕ сӕрмӕ фӕцӕфӕд мӕ цӕндӕр Стӕй бавдӕлдтӕн мӕ басур уыдис мӕ йӕ быны мӕ сӕр фӕтъыстон. Трагедийы удгасӕй чи баззад, уыдонимӕ Куымӕридтаты Дмитрий дӕр ӕнахуыр ирвӕзт акодта мӕлӕтӕй. Уӕззау цӕфтимӕ уый вертолетыл аластой Цӕгат Ирыстонмӕ. Уымӕн йӕ райгуырӕн Къохаты хъӕу гуырдзиӕгтӕ басыгътой дыууӕ хатты. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ та ацы хъӕу цадӕггай ӕндидзы. Сӕ райгуырӕн уадзгуытӕм фӕстӕмӕ здӕхынц йӕ раздӕры цӕрджытӕ. Дмитрийӕн ис ӕртӕ чызджы. Уыдонӕн ис кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Махӕй алкӕмӕн дӕр иуыл ахсджиагдӕр у, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ кӕстӕртӕ цӕрой ӕмӕ фӕллой кӕной сабыр арвы бын. Амондджынӕй рӕзой ӕмӕ хъомыл кӕной хӕдбар ӕмӕ сӕрибар Ирыстоны зӕххыл. Четкъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Юстицийы министрады раз цы хӕслӕвӕрдтӕ ис, уыдонӕй сӕ иу нотариалон контораты куыст сгарын. Республикӕйы кусы ас нотариалон конторӕ, уыдон ӕхсӕз сты паддзахадон, дыууӕ та сӕрмагонд практикӕйӕ чи архайы, ахӕмтӕ. Нотариусты куысты организаци бӕрӕггонд цӕуы ӕппынкъаддӕрӕй 2 азы мидӕг иу хатт. Юстицийы министрад у ӕххӕстгӕнӕн хицауады ахсджиагдӕр ведомствӕтӕй сӕ иу ӕмӕ йӕ архайд у алыварсон. Нӕ республикӕйы ис аст нотариалон къанторӕйы, уыдонӕй ӕхсӕз сты паддзахадон ӕмӕ дыууӕ та сӕрмагонд практикӕйӕ чи архайы, ахӕмтӕ. Нотариусы архайды территори бӕлвырд ӕрцӕуы административон-территориалон дихтӕм гӕсгӕ. Нотариусы куыст куыд организацигонд у, уый басгӕрст фӕцӕуы куы бахъӕуы, уӕд, фӕлӕ дыууӕ азы иу хаттӕй арӕхдӕр нӕ. Басгӕрстытӕ ауадзыны нысан у нотариустӕ сӕ архайды уагӕвӕрд куыд ӕххӕст кӕнынц, уый рафӕлгъауын. Министерством юстиции проводится проверка профессиональной деятельности нотариуса Дзауского района. Проверяемый период у нас 18, 19, 20 годы. Нами проверяется введение реестра, также совершение нотариальных действий и документооборот. На данный момент пока особых таких нарушений не выявлено. Ну, проверка проводится еще. По окончании проверки будет составлен соответствующий акт проверки и представлен руководству, а также нотариусу, чья деятельность была проверена за данный период. Юстицийы министрад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ауадзы нывӕзтмӕ гӕсгӕ нывӕзтӕн ӕддейӕ ӕмӕ оперативон басгӕрстытӕ. Уыдон уагъд фӕцӕуынц ӕмбӕстӕгты куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕмӕ басгарынц цалдӕр уагӕвӕрды ӕмӕ барамынды, кӕцыты раразмӕ кӕны юстицийы министрад. Уыимӕ иумӕ рабӕрӕг кӕнынц нотариустӕ сӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ цы уавӕрты кусынц, уый дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдинӕ информацион рауагъд абон. Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой поселочы суӕрттӕй сӕ иумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнынмӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн суары алыварс территори дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Ацӕугӕ къуыри Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕрывнӕлдта поселочы суӕрттӕй сӕ иумӕ цы фӕндаг цӕуы, уый хӕрзарӕзтадмӕ. Куыстытӕ конд цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы кусджытӕ фӕндагыл калынц хор. Фӕндаджы ацы хай цалцӕггонд никуы ӕрцыд, стыр къӕвдаты рӕстӕджы-иу фӕндаджы дон фӕласта ӕмӕ йыл ацӕуӕнтӕ нӕ уыд. Афтӕ ма ардӕм арӕх фӕцӕуынц адӕм горӕтӕй дӕр, цӕмӕй аласой суары дон, кӕцыйы хосгӕнӕн ӕууӕлты фӕдыл зонынц адӕм се ппӕт дӕр. Бирӕ адӕмӕй дзурынц, бирӕ адӕм ӕм ссӕуынц, ӕмӕ сын зындзинад уыдис, мӕнӕ къӕвдайы фӕстӕ стыр къӕвдатӕ куы уыдис, уӕд нын фӕндаг дӕр-иу аласта. Фӕндагы уавӕртӕ уыдысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Погода куыд уӕзы, уымӕ гӕсгӕ къуыримӕ уыцы куыстытӕ фӕуд уыдысты. Уыцы-иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы цӕугӕдоны сӕртыл ног бетонон хид саразыны фӕдыл дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ дзӕвгар ӕнцондӕр уыдзӕн суармӕ бацӕуын. Нырмӕ уал та цӕрджыты хъӕуы доны сӕртыл ахизын. Дон раивылын байдайы ӕмӕ ӕрбахизӕн нал вӕййы адӕмӕн ӕмӕ сын вӕййы тынг зындзинӕдтӕ. Уый тыххӕй хатыдысты администрацимӕ дӕр, ЖКХ-мӕ дӕр ӕмӕ администраци хӕс сӕвӕрдта коммуналон кусджытӕн, цӕмӕй фӕндаг дӕр ӕмӕ хид дӕр арӕзт ӕрцӕуой суары иу. Хидӕн йӕ дӕргъ у 7 метры, йӕ фӕтӕн та у 40 метр, цӕмӕй алы машинӕ дӕр, алы техникӕ дӕр ӕрбахиза. Цхуырбаты Тамерлан ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у суары алыварс территори дӕр хӕрзарӕзт скӕнын. Районы администрацийы къухдариуӕгады зӕрды ис ацы аз ам бандӕттӕ сывӕрын ӕмӕ йӕм рухс бауадзын, афтӕ ма тротуарон плиткӕ сывӕрын ӕмӕ цъӕхдарӕнтӕ саразын дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Тугъанты Махарбеджы номыл Национ музей райдыдта акци «Ночь в музее». Уый ныр фӕндзӕм аз уагъд цӕуы музейы дунеон боны цытӕн. Музеймӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ бон фенӕн уыдзӕн ирон адӕмы геноциды фӕдыл ног экспозицитӕ. Аст сахатӕй, изӕр 8 сахатӕй ӕнӕхъӕн ӕхсӕв нӕ хъуамӕ уӕм иууылдӕр дуӕрттӕ хъуамӕ уой гом, цӕмӕй бацӕуой адӕм, феной, базоной, бакӕсой. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, ӕхсӕвы 12 сахатӕй фӕстӕмӕ нӕм нӕ адӕм нал вӕййын байдайы. Фӕлӕ цӕмӕй зоной ӕхсӕвы уыцы акци ӕмӕ мӕнӕ телекӕсджытӕм цӕмӕй йӕ базоной ӕмӕ нӕ дзурын, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуой, базоной, феной, бакӕсой. Ӕрвылаз дӕр ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц республикон комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгты хсӕн. Фыццаг уал сӕ цӕттӕдзинад бӕрӕг кодтой ӕвзонг шахматисттӕ. Уыдонӕн турнир уагъд ӕрцыд Цхинвалы скъола-интернаты. Ерысты хайад райстой фондз командӕ, цыппар Цхинвалӕй ӕмӕ иу та Знауырӕй. Партитӕ иуылдӕр акӕныны фӕстӕ иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта 12-ӕм скъолайы командӕ ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста скъола-интернат ӕмӕ ӕртыккаг та ссис ӕхсӕзӕм скъола. По-спортивному, азартно. Здесь дети прекрасно себя показывают. Вот благодаря работе секций спортивной школы у нас в республике с каждым годом все больше и больше становится юных перспективных шахматистов. И вот здесь мы для себя, тренеры, тоже отмечаем, мы выделяем наших шахматистов. Практически все они на очень хорошем уровне и подают большие надежды. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.